Ai Taata onyumizibwe oheebwe ekitiinisa, iwe anyakuli haiguru muno, osemeriire Mukama w'abakama anyakwikaliire ha ntebe. Ntukusiima Mukama wange habw'ekiro kya hati. Ntukusiima Mukama habwokuba okatuhanga tuli bomeezi kandi okatuhanga mu kisani kyawe. Ntukusiima Mukama w'abakama habwokuba Baibuli egambire ngu otatuhe mwoyo ogw'okutiina, baitu okatuha omwoyo ogw'obumanzi, n'amaani, n'entekereza enungi. Mukama ninkusiima habw'embabazi zaawe. Ninkusiima Mukama w'abakama habw'entekereza enungi. Mukama ninkusiima habwokuba okatugambira mu kitabu ky'Abaheburaniya ngu obwongo bwaitu tubugarre buhyaka kuraba mu kigambo kyawe. Mukama w'abakama, Okatugambira mu Baibuli ngu obwongo bwaitu tubugarrege buhyaka buli kiro kuraba mu kigambo kyawe. Ai Taata, ekiro kyatwizire, ebitekerezo byaitu tubiresere omu kubaho kwawe. Ebitekerezo byaitu tubiresere hansi y'esagama ya Yesu. Otuganyire habw'ebitekerezo ebitasemiire, Mukama. Otuganyire, Mukama wange, entekereza yaitu obutugihaireyo hali omunyanzigwa, yatubyaramu ensigo ze, yatubyaramu ensigo kandi zamera, zaleeta ebyana ebibi, zaleeta ebyana eby'okuhwerekerra, zaleeta ebyana eby'okulemererwa, zaleeta ebyana ebitali bya bwaruhanga. Mukama otuganyire obu tulekere entegeka entekereza yaitu kugenda nk'oku ekwetaaga. Mukama otuganyire, Mukama otuganyire habw'okutekereza ebitasemiire. Mukama otuganyire entekereza yaitu kutagihayo hali Omwoyo Arukwera. Ekiro kya tuganyire Mukama wange, tuganyire okutekereza ebitugondeze, tuganyire Mukama wange okutekereza nk'ensi nk'okwetekereza, tuganyire Mukama wange habwokuba Baibuli negamba ngu itwe twine entekereza ya Kristo. Otuganyire Mukama obututekeriize nk'abagwire, otuganyire Mukama otutekeriize nk'ab'ensi, otuganyire Mukama w'abakama otutekeriize munobi, otuganyire Mukama obututekeriize ebitekerezo eby'ekiniga, Otuganyire Mukama wange obututekeriize ebitekerezo eby'obutaganyira. Otuganyire Mukama wange obututekeriize ebitekerezo ebitali by'obwa Ruhanga. Ntusaba esagama ya Yesu ekiro kyati eyogye entekereza yaitu. Ntusaba esagama ya Yesu eyogye entekereza yaitu. Egyogye Mukama wange omwomeezi. Entekereza yaitu obweraaba ebaire ey'ekiirima, leka esagama ya Yesu egyogye esisane nk'ebirika. Entekereza yaitu obweraaba ebaire y'okubiiha, Leka esagama ya Yesu egyoje, efooke nk'ebyoya by'entaama ebikwera. Mukama abakama ekiro kyatubungire. Mukama abakama tubungire. Mukama abakama tubungire. Entekereza yaitu gyoje n'esagama ya Yesu. Entekereza ey'okulemererwa eyetuletiire kulemererwa habwokuba Baibuli negamba ngu nk'oku omuntu atekereza oku nukwo aba. Nk'oku omuntu atekereza Oku nukwo aba. Mukama otuganyire obututekeriize eby'ekibi, twafooka babi. Mukama otuganyire obututekeriize eby'okulemererwa, twalemererwa. Mukama otuganyire obututekeriize eby'obunaku, twaba banaku. Mukama otuganyire obututekeriize eby'okutagenda mu maiso, twasigara mu kiikaro kimu. Otuganyire ai Yesu, ganyira entekereza yaitu, ganyira entekereza ey'okubiihirwa, ganyira entekereza ey'okulemererwa, Ganyira entekereza ey'ekibi, Mukama. Otugirre embabazi ekiro kyati, Mukama wange omwomeezi. Mwoyo Arukwera leeta omurro gwawe, gwakiremu mu ntegereza yaitu, gwakire mu ntekereza yaitu. Mwoyo Arukwera leeta omurro gwawe, ogwakize mu ntekereza yaitu. Tutekereze eby'ekigambo kya Ruhanga, tutekereze eby'obusinguzi omu Kristo Yesu, tutekereze ebyo Yesu ebi yatukoliire, ebi yatusinguliire. Ai Yesu ekiro kyati, Leeta omurro gw'Omwoyo Arukwera gwakire mu ntekereza yaitu, gwakire mu ntekereza yaitu, gwakire mu ntekereza yaitu. Ebitekerezo byaitu nitubisweka esagama ya Yesu. Ebitekerezo byaitu nitubisweka esagama ya Yesu. Ebitekerezo byaitu nitubisweka esagama ya Yesu. Mukama abakama bungera entekereza yaitu ekiro kyati n'omurro gwawe ogw'Omwoyo Arukwera, n'omurro gwawe ogw'Omwoyo Arukwera. Mukama otuganyire okutekereza eby'obuceke. Mukama otuganyire okutekereza ebitarumu. Mukama otuganyire okutekereza nk'ebyensi. Ai Taata otuganyire. Tuli baana baawe. Tukagurwa esagama yaawe ey'omuhendo omwingi. Twine kutekereza eby'omu iguru. Twine kutekereza eby'omu iguru. Baibuli egambire ngu entekereza yanyu mugiteke hali ebyo ebiri omu iguru nambere Kristo ali. Mukama otuganyire. Entekereza yaitu obu etekeriize eby'ensi, Entekereza yaitu obu tugirekere, Sitaani yaija yagibyaramu ensigo ze embi. Sitaani yaija yagyalikamu amahuli, gaakura, gaayaturra ebyana eby'ekibi, gaayaturra ebintu ebibi. Ai Taata ekiro kya hati, ganyira Mukama wange entekereza yaitu obu etuletiire oburwaire. Ganyira entekereza yaitu obu etuletiire obunaku. Ganyira entekereza yaitu obu etuletiire kulemererwa. Ganyira entekereza yaitu obu etuletiire enobi. Ganyira entekereza yaitu obu etuletiire obutaganyira. Ai Taata twogye n'esagama yaawe ekiro kya hati. Ai Taata tufoole bantu bahyaka Mukama wange. Ai Taata tuhe omwoyo waawe arukwera. Mwoyo arukwera lema omu ntekereza yaitu. Mwoyo arukwera lema omu ntekereza yaitu. Tuhe entekereza ya Kristo Yesu. Tuhe entekereza ya Kristo Yesu. Tuhe entekereza ya Kigambo kya Ruhanga. Mwoyo arukwera ntusaba otwijukyege entekereza yaitu obwerahaba. Twijuke Mukama wange omwomeezi. Twegarukemu kandi tugaruke ha musingi. Twegarukemu kandi tugaruke ha musingi. Mwoyo arukwera wa Mukama. Ekiro kyati entegeka entekereza yaitu nitugikuha. Mwoyo arukwera wa Mukama. Ekiro kyati entekereza yaitu nitugikuha. Twogye n'esagama yawe. Ababaire baine obutaganyira, twogye n'esagama yawe. Tuganyire kandi tutekereze ebirungi. Ababaire mbatekerezaaho kubi abantu, obu bakurora omuntu yaba kurungi mbamutekerezaaho kubi, mbamuleetera enobi mu ntekereza yabo. Ekiro kyati Mukama wange omwomeezi yogya entekereza yabo. Yogya entekereza yabo. Yogya entekereza yabo. Ihamu ekiirima Mukama wange. Mu ntekereza yabo yakizaamu etaara yawe. Mu ntekereza yabo yakizaamu etaara yawe. Ai Taata tuhe amaani okusoma ekigambo kyawe kandi tukisereke mu ntekereza yaitu, tukisereke mu mitima yaitu nukwo tuleme kusiisa. Mukama w'abakama ekiro kyati, entekereza yaitu gigarre buhyaka kuraba mu kigambo kyawe. Entekereza yaitu gigarre buhyaka kuraba mu kigambo kyawe. Entekereza yaitu gigarre buhyaka kuraba mu maani ag'Omwoyo Arukwera. Entekereza yaitu gigarre buhyaka kuraba mu maani ag'Omwoyo Arukwera. Mwoyo Arukwera nitukutangirra. Mwoyo Arukwera nitukutangirra. Nitutangirra omurro gwawe ogunyakweza. Nitutangirra omurro gwawe ogunyakweza. Twijuke eby'obwa Ruhanga. Hoona entekereza yaitu hayasibiirwe, ekiro kyati enjegere ezi nzicweka mu ibara lya Yesu. Enjegere ezi nzicweka mu ibara lya Yesu. Enjegere ezi nzicweka omu ibara lya Yesu. Abandi abantu bakabakora kubi mukyali bato, entekereza yanyu yasibwa. Ekiro kyati enjegere ezi ez'omunyanzigwa yasibire entekereza yanyu nizicweka ekiro kyati. Ekiro kyati enjegere ezi ez'omunyanzigwa yasibire n'entekereza yanyu nizicweka ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati entekereza ezibaire zisibirwe enjegere z'omunyanzigwa, enjegere ezi nizicweka omu ibara lya Yesu. Nizicweka omu ibara lya Yesu. Nizicweka omu ibara lya Yesu. Abagambiirwe ebintu bibi bakyali bato, entekereza yabo yasiiswa habw'ebintu ebi bagambire, habw'ebigambo eby'okugarra hansi ebi bagambire. Ekiro kyati entekereza yawe nesumururwa habw'esagama Yesu. Ekiro kyati entekereza yawe nesumururwa habw'esagama Yesu. Ekiro kyati entekereza yawe nesumururwa habw'esagama Yesu. Ebintu byona ebi bakozere mu buto, ebintu byona ebi bakozere ebibi, ekiro kyati tibikwinaho obusobozi. Yesu Kristo akakwogya obu yakujunire. Yesu Kristo akakwogya n'esagama ye. Oli mwana wa Ruhanga, oli kihangwa kihyaka. Ebi bakukozere tibiine obusobozi. Ebi bakukozere tibijja kugarra enyuma. Ebi bakukozere tibijja kukulekera mu kiikaro kimu. Omu ibara lya Yesu, Mukama w'abakama ekiro kya hati, abantu boona abakutekereza ebi bakozerwe bakyali bato, bahe embabazi kuganyira, bahe embabazi kuganyira, bahe embabazi kuganyira. Nukwo obusinguzi bwabo bwije. Bahe embabazi kuganyira, nukwo obugabe bwabo bwije. Bahe embabazi kuganyira, Mukama w'abakama boogye n'esagama yawe. Bahe embabazi kuganyira, nukwo okusumururwa kwabo kwije. Omu ibara lya Yesu. Habaire babasibiire, abakukozere kubi, habaali bakusibiire, entekereza yawe habaali bagisibiire, ekiro kyati norugaho omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati noruga habw'amaani ag'Omwoyo Arukwera. Ekiro kyati noruga habw'esagama ya Yesu. Ekiro kyati amaani ag'esagama Yesu ngakusumurra, ngakusumurra kuruga mu njegere z'obusibe omunyanzigwa yali akutairemu. Omu ibara lya Yesu, omu ibara lya Yesu, abo boona abaine batwairwe, abatwairwe mu biikaro by'omunyanzigwa, basiba entekereza yawe. Ekiro kyati enjegere ezi nizicweka mu ibara lya Yesu. Enjegere ezi nizicweka mu ibara lya Yesu. Enjegere ezi nizicweka omu ibara lya Yesu. Abagenzere ha byoto bya Sitaani, entekereza yawe bagisibire oku. Ekiro kyati amagezi ga Ruhanga nigaija mu ntekereza yawe. Ekiro kyati omurro gw'Omwoyo Arukwera nigusumurra entekereza yawe. Ekiro kyati oli kihangwa kihyaka omu Kristo Yesu. Mukama webale habw'okusumurra abaana bawe. Mukama webale habw'okusumurra entekereza yaitu. Turatekerezaaga eby'obusinguzi, turatekerezaaga ekigambo kya Ruhanga, turatekerezaaga eby'Omwoyo Arukwera akutusukurra. Entekereza yaitu nitugisweka n'esagama ya Yesu. Omunyanzigwa ebi abaire narasa tibyatuhikeho omu ibara lya Yesu. Omunyanzigwa ebi abaire natusindikira tibyatuhikeho omu ibara lya Yesu. Entekereza eyo, ebitekerezo eby'omunyanzigwa abaire naleeta nitubyanga omu ibara lya Yesu. Nitubyanga ekiro kya hati. Nitubigarra hansi omu ibara lya Yesu. Nitubiteera hansi omu ibara lya Yesu. Nitubiteera hansi omu ibara lya Yesu. Ebitekerezo eby'omunyanzigwa abaire nasindika mu ntekereza yaitu nitubiteera hansi omu ibara lya Yesu. Webale Mukama w'abakama habw'okutujuna. Webale Mukama w'abakama habw'okutwogya. Webale Mukama w'abakama habw'okutusemeza. Tusemiire omu ibara lya Yesu. Tusemiire omu ibara lya Yesu. Tusemiire omu ibara lya Yesu. Esagama Yesu etwogeze. Esagama Yesu etwogeze. Nitutekereza eby'omu iguru. Nitutekereza eby'obusinguzi. Nitutekereza ekigambo kya Ruhanga. Nitutekereza okusumururwa kw'Omwoyo Arukwera omu ibara lya Yesu. Webale Mwoyo Arukwera. Hembamu entekereza yaitu omurro gwawe nukwo tutekereze eby'omu iguru. Hembamu entekereza yaitu omurro gwawe nukwo tuleme kutekereza ebintu eby'okutugarra hansi n'okutusiba. Haleluya! Webale Mwoyo Arukwera habw'okutuha obusinguzi. Webale Mwoyo Arukwera habw'okutuha obugabe bwawe. Taata nitukusiima habw'okuba ohuliire esaara yaitu. Omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu nuho tusabire. Amiina.